Halo, selamat bergabung di konten pada hari ini. Kali ini kita bersama teman kita dan kali ini ditemani oleh Oneng ya, Carmila Maulida. Bintang tamu kita kali ini perempuan ya. Ini pertama kali dari kelas lain bintang tamunya ya. Siapa lagi kalau bukan Irda. Dari mana kita kenal lah ibaratnya dah? Dari Kelas 1 kita kenal ya, kayaknya pas kelas 3 aja kita tuh hanya kenal. Aslinya belum kenal banar tuh lah. Belum kenal banar. Kalau kamu kenal berarti kamu belum pernah pacaran kan? Kada. Kan Irda dari zaman dulu itu bang. Wow. Ya, iya, langsung, langsung ya. Terkenal dengan kata bau, Mas. Iya, iya, iya. Kita tahu tuh dari kataan. Ya. Tapi serius aku kenal lawan Irda tuh ya pas bila belelang nah, belelang. Hari raya. Ya, ya, ada itu nah. Eh, open house di sini. Ya itu nah, bukber tuh kita ramian jua, ada Irda jua. Oh iya, bukber. Selalu ada, selalu hadir itu nah, ibarat bukber hadirnya. Tapi bukber terakhir di circle ada lagi. Aduh, itu pas aku udah di kampung soalnya. Oh, pas iya. Bukber tuh pasti sudah parak hari raya. Eh. Ya, itu aku salah tiga ya. Nah, Oneng. Ada bukber, kita bukber di sini. Ada di Strawberry hari kan? Di Strawberry. Oh iya, iya, ada. Itu kayaknya pas kita. Ada fotonya juga tuh rasanya. Iya, Ada yang pas kita dibikin video. kuliah. Eh. Oh, kuliah apa? Iya, nya kuliah tuh. Anyaran kita lulus. Hanyar lulus lah. Hanyar lagi sibuk-sibuknya ngurus wisuda. Gak bisa diam kawan. Das, ikam pas habis lulus itu langsung begawi kah kemarin tuh atau ikam jeda atau ikam lihat ada lah anak kuliah atau anak laki kan ya? Oh, iya. Kan biasanya pikiran orang itu kalau sudah ah jenuh anak belaki aja. Oh, itu ikam lah. Kita aja tuh berbalik ya. Ya, berbalik ya, jangan lah. Kayak apa ya? Kita lulus bulan berapa ya? Tahun ya. Tahun 2017 lah. Nah, 2017. 2017 tuh aku mendaftar jua yang masuk kuliah kayak buan ikam, kelas band segala apa, tapi kada lulus. Nah, kalau sampai yang tahap apa tuh kada lulus, terus diberi pilihan oleh mama abahku. Ujar tuh handak kuliah kah, handak apa, handak begawi kah, handak kawin kah jar lo. Iya. Jadi sudah ai terserah jar kuitan. Mantap pang lah kuitan ikam nih handak kawin lah. Iya, langsung ya. Ini kada bedakan. Nyaman kada beban orang tua. Iya. Nyaman kada jadi beban orang tua lagi. Iya, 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 iya. Tuh dengar. Iya. Beban nih. Itu lagi kan. Jadi ayolah daftar sibuk. Aku lulus kemarin pas di kesehatan ada di Palangka. Terus ada kawan-kawan kita seangkatan juga. Iya, iya, iya. Aku tuh sudah tinggal wawancara aja nih nah. Wawancara dengan apa, dengan orang tua kayak itu di Palangka. Terus ngurus pembayaran. Iya. Terus sudah waktu ditakuni di chatnya di WA, "Da, Da, kenapa nih ada nama ikam sudah di kursi, ikam sudah lulus," aku tuh di Palangka lo. Iya. Di kesehatan tuh, "Kenapa ada ngaran ikam tapi ikamnya nih kadada?" jar. "Kada jadi," jarku. "Aku begawi ja," jarku. Wow, sayangnya ai. Apalagi itu kan tahap yang apa, ngambil lewat jalur prestasi lah gitu. Iya. Nah, lewat jalur prestasi yang jalur umum tuh belum, sayangnya ya kesempatannya kada ikam ambil jarku. Iya. Ah, ayu ja jarku, biar ja, biar ja rajaki. Mungkin rajakiku lain di situ. Ya, itu jua. Berarti itu niatnya kesehatan kan lah? Iya, kesehatan. Jurusan? Perawat. Perawat. Niatnya tuh kan kemarin gara-gara aktif banar lo, apa, PMR. Oh, iya, iya, PMR. Ke PMR jua lah. PMR jua, Iya. tes PMR. Oh, PMR. Oh. Semasa PMR lah? PMR jua aku. Oh, iya. Terus Pramuka ya jua lo. Pramuka kelas satu dia pang yang wajib. Oh, iya. Wajib keren tuh hadir aja tuh orang berkemah bang kok. Aku umpat sampai berkemah, cuma kada umpat orang yang tiap. Kalau yang hadir turun terus lagi. Sampai berkemah, sampai ah kesehatan ja, pikir, pikir, pikir. Tapi lihat ke sininya suspek apa yang gawian kayak apa kesehatan nih banyakan lo, kesehatan nih TKS atau apa. Ya. Ya. Terus lulus kena bayangi aku 3 tahun ya, 3 tahun setengah lah kesehatan. Anggap 4 tahun lah, berarti S1. Tambah nars kan aku 5 tahun. Iya. D3 aja kan ada di kalau Oh, iya. D3 atau D4 aku. Iya, iya, iya. Kemarin. Ya pun 4 tahun aku nih lulus sudah lo kuliah, habis duit. Belum lagi kita nih godaan di kota orang, kayak apa duit nih, mana aku nih termasuk orang yang boros jua mun masalah makanan, kada pang belanja segala apa, boros jua masalah makanan nih. Nah, udah aku pikir-pikir, jar abahku, ikam nih baik-baik di ikam ja lagi, mama abah nih kada ada memaksa ikam harus handak ikam kuliah atau ikam apa. pasti itu tergantung di pilihan ikam sorangan. Pikir-pikir, coba tuh sekitar berapa anu lo, aku tuh masih kayak galau banar. Begawi kuliah, begawi kuliah, sedangkan begawi nih, peluang begawi nih nah kada semua orang dapat lo. Jadi dah gin begawi aja dah, mencoba mang keluar dari zona nyaman tuh kayak apa aja tuh kalau biar aja sampai-sampai kayak ini nah, mama abahku nih dianggap oleh kawanan kantornya nah kada sanggup membiayai aku kuliah gara-gara aku langsung milih begawi kemarin tuh. Disambati kayak itu, kenapa aja mama abahku, sedangkan itu tuh kita lo yang menjalani, kita yang bisi pilihan sorangan gitu. Jadi aja tuh aku begawi dan terserah aja lagi panderan orang di luar sana, apa yang pasti kuliahku tetap jalan, begawiku tetap jalan, kuliah jalan, dapat duit. Jadi kan saat ini kuliah. Kuliah dan di praktek semester akhir juga. Ya, mungkin tadi baik-baik buat kamu juga. Nah, Itu bagus pang kuitan ikam kada maksa ibaratnya. Itu harus kuliah aja itu nah. Ada. Orang tuh ada kayak itu nah ibaratnya. Kuitan itu harus kuliah aja, kena aja begawi gitu nah. Ada. Itu bagus pang itu tuh. Soalnya pang ibaratnya ya, kalau kita ini zona kita ini lagi asik nggak kayak rame-rame jalan, pikiran tuh bakawanan, ada bejalanan, nggak nongkrong-nongkrong. Kalau kita kuliah kan kita bebas ya, anggap bebas lah, nggak ke mana-mana. Iri ja aku dengan lihat kawanan mah, ai rami banar kan melihat ikam lo kumpul kawanan ngekos kayak buat hidup di perantauan jauh dari kuitan gitu. Ih, rami banar lo kayak itu. Bairi ja kadang lo, aku merelai masa-masa ramiku gasan aku sibuk mencari duit. Ada pang mencari duit ya, mencari pengalaman lebih dari kakawananku, tapi kuliahku tetap jalan jua. Mengurangi beban orang. Kada ikam bairi jolo lawan kami. Sudah kami bairi. Iya, nah, bagian kam nang sudah begawi. Kita kan kayak ini, kita yang merasa kuliah pasti nyamannya sudah begawi lah, dapat duit sorangan, sedangkan kita mengharap minta dengan kuitan. Ya, itu nah. Kalau aku sih kayak itu pas waktu aku kuliah, melihat orang begawi nyamannya ini begawi kayak sudah ada penghasilan sorangan gitu nah. Makanya aku salut dah bila kawanan tuh sudah begawi di umur yang muda itu nah. Salut juga. Kalau orang begawi, orang begawi itu inya handak nukar sesuatu apa kebutuhan inya tuh nah, kayak model contoh lah skincare. Inya kawa aja sambil makan sambil nukar skincare. Coba kita kuliahan, maharit lapar banar. Asli. Tapi lah pas kam sudah begawi dah, ada lah ibaratnya kakawanan yang dulu kada akrab lawan ikam, pas kam sudah begawi lalu kayak misalnya ikam banar kayak minta bantu dah, ada kah itu nah? Oh, kayak ini apa ya? Banyak banget. Ibaratnya dahulu tuh kada kenal itu nah, tapi pas kita bukan jadi apa-apa tuh orang kayak lupa. Ih, tapi pas sudah kita begawi di atas gitu. Kada pang di atas lah. Ya, maksudnya masih ya. Ada lah penghasilan itu nah. Alhamdulillah gitu. Kada pang di atas balum juga kayak orang kayak itu. Ada lah, ada ibaratnya ke orang gitu tuh. Banyak banar. Tapi ya apa tanggapan ikam? Ya kayak apa ya lah, mungkin kemarin-kemarin tuh inya menganggap aku apanya, siapa garang Wirda tuh, kayak siapa aku, siapa ikam. Malahan sekarang dah ada gawian kah kayak itu. Jarku, kemarin-kemarin ke mana ikam, jarku. Pas aku, nah ikam tuh sayangnya ya, padah aja ikam tuh kada mau jauh dari kuitan kini-kini, malah milih begawi di sini, apa garang, ujarku. Tapi kayak apa kita menanggapinya tuh tergantung ke diri kitanya jua kayak itu ya. Biasanya apa jua kita, apanya orang ini so akrab, so dekat, tapi kan selagi kita bisa membantu orang, selagi kita bakawanan, kita happy-happy aja, mau apa lah kita memikiri itu kan secara berlebihan kayak itu. Berarti santai aja jadi lah gitu lah. Jadi aja tuh berjalan aja gitu nah. Berjalan aja jadi lah. Kan kemarin ke mana buhan kami yang kemarin-kemarin tuh nah. Pas aku kan kayak kan siapa ki dahulu tuh kalau ai ya diremehi orang ai kayak itu lo. Kayak itu pang. Tapi pas kam sudah begawi ini, nah ini kita masalah hubungan percintaan nih nah. Pas kam sudah begawi, pas kam sudah begawi lo, ada lah ibaratnya lakian tuh memakai ikam secara nyaman itu nah. Atau ikam malah uyuh cari lakian pas kam sudah ada penghasilan tuh? Atau malah nyaman? Kada disambat nyaman kada, disambat uyuh tuh kada jua kayak itu nah, stabil ya kayak datang sendirinya gitu. Berjalan ya. Dan aku tuh kada termasuk orang yang kayak harus kayak apa kayak itu melihat lakian kayak apa, kan banyak lo obrolan orang di luaran sana yang menyambat sementara aku nih begawi, aku nih mencari lakian yang wah ya malas sebut ya, itulah. Oh, banyak lo pertanyaan orang. Kan ikam selama ini nah, selama ini kan dekat sama yang seragam kan. Nah, seragam SD ya. Seragam pramuka cuy. Seragam sekolah kan sama juga. Semua kan berseragam kayak itu lo. polisi. Kan kada jauh-jauh dari polisi, tentara, IPDN. Ya. Tapi lebih sering ke polisi lah. Nah, dan aku jua sering ketemu ikam, kena polisi, kena tentara, kena polisi, kena tentara. Ikam tuh di situ tuh ada suatu hubungan atau kam anggap teman atau cuma sekedar apa yo, teman tapi sayang apa aja lah. Teman tapi mesra. Ya, teman tapi mesra kayak Lagu gitu ya. Kali. Iya, teman tapi mesra. Teman tapi Ya, kayak itulah. Iya. Ya. Tapi tipe ikam kayak itulah. Kada. Kada jua. Tipe tuh kayak tergantung ke kitanya pang lah. Mun aku kada mengkategorikan lakian tuh harus yang kayak apa. Yang penting inya tuh kada munafik atau apa, kayak itu kan. Iya. Kita nih begawi lo, uyuh. Ya, masa ya. Lakian umpat numpang dan kita. Oh, Iya, iya, bagus. Betul. Masa lakian umpat numpang dan kita handak nyamannya dan kita ya kada pang memilih kayak apa lakiannya. Yang pasti inya tuh beisi gawian pasti. Yang pasti gawiannya. Terus kada mungkin jua kalau kita masa Jangan menemani dari nol sampai dompet kita jua nol. Nah. Ya, ya, ya. Aneh banar kayaknya. Aneh banar. Tapi berarti kada melulu orang yang berseragam itulah. Ada. Karena orang di luar tuh pasti nyambat. Iya. Ah, Irda ini Soalnya kan Cariakan pebisnis lah. orang yang Soalnya kan seragam selama itu lah. Ini kan story Irda itu ya kayak di TikTok TikTok. Ya. Oh, itu kemarin-kemarin tuh. Tapi klarifikasi itu loh, pekan. Nah, Tipe. Oh, klarifikasi. Kan di luar sana kan banyak netizen nih Karena yang mempertanyakan. Lakian di luar sana insecure nya. Iya. Ah, pacar Irda nih yang seragam itu nah. Iya, Jadi iya. Insecure nanti Siapa tahu yang klarifikasi. Yang pengusaha pembisnis Ah, kan. bisa pengusaha Nah, pebisnisnya. Pengusaha bisnis, ayo merapat. Merapat. Ayo. Pokoknya siapa yang datang duduk ke sini Nah. menghadap kuitan Irda berarti Udah itu tuh. Asal baik ya, Nah. yang munafik. Nah, Jangan itunya. pakai pramuka aja makan Dan yang pasti harus seagama. Dah. Nah, itunya. Yang pasti harus seagama. Sudah ai. Yang inti dari semuanya tuh seagama. Masalah gawian tuh bisa juga kalau aja. Ya, Ah, itu yang nyamannya. Harus. Yang soalnya kada seagama ngalih. Kita kalau diteruskan dua. Soalnya mun kita kada seagama tuh Ya, kita harus mengalah antara ikam Ya. yang mengalah atau lakian yang mengalah. Mun kada ada yang mengalah sampai ikam tuha gin. Iya. Kada bakalan namanya nyatu. Tapi sekarang seorang Irda tuh apa garang yang di insecure-nya sekarang tuh? Insecure. Di dalam diri ya nih. Kan apa perbedaan Irda yang dulu masih sekolah lawan yang masih sudah begawi? Perbedaan dari ikam yang signifikan mana tuh nah? Ada kada? Ikam merasa ada perubahan dari diri ikam? Namanya manusia yang biasa lo, mun Iya. melihat orang lebih dari kita tuh tetap aja insecure. Dari sekolah kah, biar begawi nih, tetap aja. Ada insecure seorang Irda. Insecure-nya setiap orang tuh tingkatannya makin ke sini makin pasti ada. Ada lah. Pasti ada kayak gitu. Ya kayak apa ya? Kan insecure-nya dari masalah hubungan apa kayak aduh ini tuh lebih cantik, aduh ini tuh lebih sukses atau dari Ah, iya, iya, iya. segi Sukses apa? mungkin lah. Ya. Mungkin tuh kayaknya ke sukses deh. Mun kayak percintaan tuh jalan ja gin kena Ya, kalau alur lah. Ah, ini umurku 22 tahunnya tahun ini, masih 21 sih, jalan 22. Iya, Berapa iya, iya. bulan lagi kan. Terus kayak mikir itu, ah, aku nih harus bisa nah membanggai mama abahku nih dengan cara apa kayak itu nah. Mun aku sekarang nih bujur begawi tapi rasaku aku belum membanggai mama Iya. abahku. Tapi kam sudah bisa memenuhi diri kam sorangan. Iya, Kada terlalu memberatkan kuitan kam lo. Iya, mun untuk keperluanku sorangan dari aku begawi 2017 lo. Ini dah 2021. Aku kada suah minta duit dengan mama abahku. Ya. Kayak, "Mak, skincare-ku nih nah habis, kayak apa nih duit, Mak, aku handak belanja." Kan kayak masih bisa aja kita Iya. ngeluarin duit kita sorangan gitu nah. Mun tergantung mun orang tua handak membari kita ya sambut mun Iya, iya. Kan Apa maksudku, pendapatan luaran kam kan masih Ya masih alhamdulillah ada aja kayak itu kan. Itulah nambah-nambah. Tuh, seorang Irda yang kalian tidak tahu ya. Itu dia. Ya, Dia tidak ingin membebankan orang tuanya. Jangan kayak kalian suka ngehujat. Sorry, aku juga menghujat dia, guys. Sorry ya, guys. Demi konten. Itu aja. Tapi seorang Irda tuh soalnya ibaratnya ini sudah dapat penghasilan, lalu itu kayak stres gitu nah. Apa lagi yang kurang dari aku nih? Aku nih stres. Apa yang kamu stresi selama kamu hidup? Selama kamu hidup, selama kamu Kadang kayak ini nah, kan namanya dari lahir lo di Buntok. Iya, Terus iya, iya. begawi kam di Buntok. Ikam jenuh kada? Pasti jenuh. Nah, terus kayak terkadang waktu tuh terbatas gasan liburan. Dan terkadang omongan orang pas kita liburan dihujat. Iya, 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 itu. Stres kada? Itu kam stresnya lah. Stres. Ikam emangnya sering. Berarti kan overthinking berarti. Ada kayak overthinking itu ke diri sorangan, kada tahu pang orang di luaran sana kayak apa ya, kayak Nah, apa loh, kan kayak itu. Ikam lah sering keluar kota. Heeh. Kan biasanya sorangan apa ada? Ada, itu dengan keluarga, itu tuh dengan bisa ada mama abahku atau kan ada juga kakak-kakakku, sepupu-sepupuku yang kayak, "Da, yuk berjalan, yuk ini." Masalahnya pemikiran orang di luaran sana, bila aku nih keluar kota, Iya, iya. pasti dan cowok kada dengan Apalagi kan biasanya kan suka hotel hotel. Iya, aduh hai, itu nah panderan yang Pasti paling ikam merasa, ikam merasa kada ada dipanderi orang tentang paling itu. Berat itu tuh, jar, ah, Irda check in hotel larang terus, ujar kalau kayak itu ada lah. Padahal anjay, jarku, aku nih nabung duit nih sekira apa, padahal kayak sesekali lah, namanya aku nih jarang jua lo keluar kota atau apa, sesekali kita nikmati ngintu tuh gasan reward ke diri kita Iya, iya, sorangan kayak itu. Kalau dipanderi orang, uma ai, jarku, harus kah aku nih men-story real life-ku nih dengan siapa di situ nah kan. Terkadang kita nih, hidup kita nih ya dipantau orang, dihujat orang, diiri orang, didengki orang tuh dari Instastory. Iya. Padahal kada Dari sisi semua itu ya. Padahal kada semua real life kita nih kita Instastory-akan. Iya, iya, iya. Jadi perlu kesenangan aja lah. Iya, perlu kesenangan. Berarti itu yang ibaratnya distreskan seorang Irda tuh lah. Ya mungkin seperti itu. Ikam tahu lah, hanyar jadi seleb di Buntok, belum lagi seleb artis di TV, selebgram. Siapa yang seleb? Aku nih. Nah, maksudku tuh nah, kayak ini aja lah kan sudah banyak pikiran lo, overthinking Iya, iya, banar kayak itu nah. Apalagi kita mun sudah saatnya di atas gitu. Tapi aku Makin lagi kita hendak, jar siapa mun orang sudah me-endorse tuh apa? Astaga, kayak ini nah. Aku Kira tuh endorse, kira tuh endorse. Kena, oke. Kita bedah dulu ini dulu. Kita bedah ini dulu. Guys, Kena lah endorse ya. Nanti kita tap, jangan. Oke, di-X dulu lah. Apa? Apa tadi juga langsung blank aku. Berarti amun menangkap lah Irda tuh perubahan dari bahari sampai sekarang, berarti kan wah ini kan inya kayak ibaratnya sih sudah ada duit, ibarat ada penghasilan. Alhamdulillah. Ya bersyukur ya ibaratnya kayak itu nah, bersyukur dengan ada duit gitu nah. Dulu kan ibaratnya kita kerada itu nah ibaratnya lo. Ya, Berapa yo aku SMA bisa ngusuk 10.000 aja, kalau salah 10 ke 15.000. Nah ibaratnya kan pasti sekarang tiap hari. Ya syukur ya ibaratnya ada rezeki gitu nah. Iya. Apalagi aku SMA kemarin aku masih bewarung nih di muka rumahku nih. Nah, Makanya aku tuh jarang kayak, kan kegiatan tuh banyak loh waktu SMA tuh, segala ekstrakurikuler lah kita lo apa-apa, sedangkan ekstrakurikuler kita pramuka lo wajib semuanya. Terus ada PMR tuh dua kali seminggu. Terus sempat umpat juga aku ya setengah perjalanan pang lah kemarin tuh, umpat segala paski kemarin tuh. Oh, iya. Iya juga kan. Paski lo, tapi setengah jalan itu tuh kayak aku membagi awakku tuh kayak apa, sedangkan aku nih membagi awakku harus jaga warung di muka rumah. Bujuran, aku SMA kemarin masih bawarung di muka rumah. Jaga warung yang jaga warung sudah berjualan. Jadi jangan salah, aku hafal berataan rokok buhan lakian di luar sana. Iya. Mun kami ingat sejarah perjalanan hidup kamu tuh ada lagi merasa kayak sedih gitu? Sedih tuh kayak sedih ai kayak Ibaratnya aku sudah sampai sini lah gitu nah. Iya, alhamdulillah, kayak alhamdulillah tuh ada ja rezeki gitu. Iya, ada rezeki lah. Dari dahulu sampai sekarang. Soalnya aku kan lahir dari keluarga yang anggapan kayak sugih banar tuh kada, tapi ya alhamdulillah Ada lah cukup, itulah. Cukup tercukupi ja kayak itu kan. Mama abah bagawi, aku kawa alhamdulillah jua bagawi, tapi kan masih ada adingku nih ditanggung kayak itu. Ya perubahannya tuh sampai sini, mun aku sih diri aku nih dari dahulu kayak ini kayak ini ya. Jadi tidak ada masalah. Mun kenal aku dari dulu orangnya, tapi ya mungkin apa ya, berubahnya tuh apa kadang aku ya. Tapi menurut Tapi mungkin ada lah orang nyebat, ah Irda sekarang sombong gitu nah. Pas sudah bagawi, ada nggak ada orang merasa itu? Banyak. Emang kamu merasa diri kamu tuh sombong? Ini klarifikasi. Ada nggak kamu merasa diri kamu tuh Mun berubah? Disambati orang tuh kan, namanya orang tuh kan ada habisnya loh nyambati orang. Makin kayak jar umpama tuh makin tinggi pohon tuh makin deras angin yang tuh tiup, jar mama. Iya. WhatsApp TikTok ya. Ada. Jadi ya anggap masuk kanan keluar kiri ya sudah, yang disambati sombong lah, disambati sok-sokan lah. Padahal masih banyak yang lebih dari seorang Irda tuh di luar sana. Irda-Irda yang lain banyak kayak itu loh. Kada aku sorangan, tapi soalnya di sini tuh cuman kayak dikenalnya nih aku aja kayak itu, mungkin jadi bahan pembicaraan tuh aku aja. Jadi ya sudah ai, sudah lewati. Kenapa jua aku bisa di circle nang kayak ini juga aku kada tahu. Padahal siapa aku? Aku nih lain siapa-siapa di luaran sana kayak itu. Karena pandangan orang nih, kita nih banyak melihat dari satu sisi aja. Iya. Kita kan Nih sekarang kita bawakan Irda ya langsung lah, sebagian ikam lah. Jadi mau tolong banar yang menyambati apa-apa tuh coba kenali aku tuh dari diri aku sorangan. Kenali dulu. Iya. Pergi yang pengusaha, ayo merapat. Bakawan dulu jar Bang Irda. Bakawanan gitu nah, aku nih mun misalnya ada kawan atau dari mana tuh sini nah bakawanan gitu. Nah. Kada suah yang kayak harus pilih ini kawan. Kita apa? Iya. Wahini ai akrab oleh apa? Oleh Onengnya di Buntok. Iya, iya. Nah, siapapun kawanan yang ada di Buntok terkadang tuh, yuk keluar kayak itu. Kita tuh friendly aja ke semua orang. Mungkin aku bisa jua oleh terlalu humble dengan banyak orang, terlalu kayak apa, malah aku yang dijatuhi kakawananku sorangan. Sampai di titik ikam tuh down banar, di mana kakawanan ikam ja, aku terkadang di mana sih kakawananku kayak itu. Iya, iya, iya. Oleh, tapi kada kawa jua pang, namanya sudah kayak di circle orang sibuk dengan urusan kuliahnya, urusan kuliahnya di sana. Apalagi kan kakawanan kayak kakawanan akrabku kayak itu kan kada ada di sini. Terus dengan siapa aku kayak itu. Kadang aku tuh kayak down sorangan tuh ke diri aku sorangan. Entahlah. Pas ikam pacaran dah. Ibaratnya ikam rancak curhat lah lawan kuitan ikam kayak apa? Untuk Ada lah ibarat dari Kan biasanya bekisah lakian atau ikam dengan siapa tuh pasti kita kan ada beban, kita kan mungkin kita memendam sorangan. Ya, kita perlu tempat curhat. Ya. Gitu. Nah, sekedar ya sekedar basa-basi lah dan orang tuh tahu kita nih selama ini dengan hubungan kita dengan orang tuh kayak apa. Kan pernah cerita-cerita aku gitu. Untuk terbuka ke orang tua tuh paling ke mamaku, mun ke abahku kada. Soalnya mun abahku nih, makanya aku mohon maaf banar lah. Kayak misalnya dah kenali dengan kuitan ikam gitu loh, terkadang mun ada modal pacar segala. Iya. Ikam mun bepacaran niat ikam kayak main-main, minta kenali dengan kuitanku salah. Soalnya mun sudah ikam ke abahku, ikam ke abahku esok digasaknya bisa nikah nah. Iya. Soalnya kayak ini, jangankan Kasih ikam pakai, kasih. Gaspol. Gaspol. Kada, jangankan hendak bermacam-macam dengan pacar atau apa, aku nih lah bejalanan dengan lakian tuh, ikam nih ke mana nih, bulik jam berapa, kayak harus laporan tuh nah. Harus kayak itu. Mun abahku tuh termasuk orang yang overprotective. Iya, wan iya. Kam yang kenal aku dari SD, SMP, SMA kayak bergaul dan aku, mama abahku tuh termasuk orang yang overprotective. Jangan keluar amun tuh kada penting. Iya, kada usah nongkrong sana sini, kam kada tahu dampak di luar sana kayak apa. Kayak orang tua aku tuh tapi nongkrong. Kita lagi tampil kalau Kami bulik dulu lah. Kada, maksudnya namanya pemikiran orang tua lawan pemikiran, sama aja. Pemikiran kita mun ke mamaku kan mamaku agak muda, jadi paham aja dengan aku kayak biar ja Irda tuh namanya inya masih handak bakawanan. Mencari jati diri, masih gaul kayak itu nah, masih gaul gitu. Masih gaul. Jadi kayak memaklumi aja kayak, "Mak, aku nih berjalan sekarang, Mak, aku sekarang dekat dan ini gimana ya, kalau kuitannya kayak apa?" Pasti dilihat kayak seagama kada, pasti kayak itu. Iya, iya, iya. Jangan sampai kada seagama, pasti kayak itu mama abah, mamaku. Kita itu penting seiman pang. Iya. Soalnya kalau binian ini kita itu perlu imam yang mengajarkan kita. Kita ini kada melulu dunia, cuy. Sip. Iya loh. Iya, betul. Kita kan gasan akhirat jua. Iya. Kita kan ibadah. Jadi Curhat, Neng. Lebih curhat kayaknya, Neng. Aku kada curhat, cuma itu sepatah dua kata. Iya, sepatah keresahan ya. Soalnya dalam dada. Kayak mun sudah curhat dengan ke abahku nih kayaknya lebih susah. Lebih ke serius lah. Lebih ke serius. Makanya jangan datang ke rumahku nih mun kada babujur. Iya. Itu pesan bagi laki-laki yang di Kalau abah ikam, kalau abah ikam tahu kamu beisi pacar, abah ikam tuh dukung apa kayak kada boleh? Ah, mun pacar mungkin kayak tahu tuh tahu ja, tapi mungkin akunya aja yang kada bepadah atau kayak apa, mungkin tahu ja nya tuh pacaran bisa. Oleh aku terkadang tuh bisa jua pas lagi makan kemarin lo ketemu abahku dan lakian kayak paling terus lakiannya menegur kayak masih hai sama-sama. Sama-sama sudah hai, diam ai, palingan jar mencet abahku ke mamaku, "Nih aku tetamu Irda nah makan di sini dan lakian ini," dan gitu. Paling jar mamaku yang kemarin inggih, oh iya sudah hai jar mamaku. Oh, iya. Paham aja kita ini kan bujang ya, masih mencari. Iya, iya. Seleksi lah. Seleksi kan kayak mun sudah begawi itu kenapa garang diidentikakan nikah? Ikam sudah begawi sekarang pasti Itu disuruh pasti nikah. Pang. Tidak. Pasti kan nikah aja sudah, sudah begawi apa juga. Kenapa ya gitu ya? Ibaratnya sudah kita begawi, yang jangan nikah ya lagi sudah. Apa garang goals goals orang ya, zaman goalsnya sekarang tuh, nah. Ini nikah aja. Iya, goalsnya itu. Kada paham juga aku. Duniaku, circleku saat ini yang di Buntok nih kada ada yang nikah, masalahnya masa Iya, aku asik-asik handak nikah, maksudku tuh nah. Tapi mun ikam disambat nikah tuh siap lah ya, tapi kalau ada yang serius siapa yang kada mau? Pang. Sebujurnya lah, kita pacaran ini kayak sia-sia gitu. Bujur. Buang-buang waktu kada sih? Iya, buang-buang waktu. Soalnya aku nih pengalaman aku menjaga jodoh orang nah. Habis ditinggal nikah kayak Dosa, iya. Heeh. Iya, iya. Dosa, iya. Ujung-ujung jaga jodoh orang. Iya, iya. Beristilah kakawananku. Pacaran apa gitu. Kalau aku lah pacaran kada pernah pang satumat, pasti 2 tahun, 3 tahun. Iya. Itu tuh membekas banar. Iya. Makanya kada kayak, kada gampang banar sudah. Kayak kita tuh kayak sia-sia pacaran tuh nah. Kita kembali ke pertanyaan kan tadi tuh. Oh, yang mana? Oh. Nah. Kayak ini aku, kami dua anggap dia netizen. Iya, netizen maha benar. Apa takunan kami tadi tuh? Kalau takunan aku, ini yang pertama. Ikam kenal dari lakian-lakiannya selama ini ikam story, kan ikam tuh pasti yang berseragam gitu nah. Pasti lah, lo di luar sana ada aja yang iri, ada aja yang kadanya mesti iri, menjulit kada mungkin, ada jua yang kayak itu, ada jua yang kayak nyamannya lah inya nih parak seragam, anggaplah itu iri yang positif gitu nah. Iya, iya. Ikam emangnya dapat itu dari mana? Kayak lakian kenalan ikam tuh bubuhan nang seragam. Kayak contoh yang kemarin-kemarin kan datang ke sini. Oh, itu kayak apa ya lah? Datang dari mana? Ikam tuh sekadar di sosmed. Pergaulan. Kenalan dari sosmed kah atau kayak apa? Iya. Mungkin atau kan pernah sebelumnya bertemu gitu di suatu tempat. Kayak aku kan kadang banyak kegiatan lo. Iya, iya, terus iya, banyak iya. Oh, iya, iya. Nah, di giat tuh entah secara langsung atau tidak langsung kita tuh banyak kenal orang lo. Iya. Nah, ujung-ujungnya tuh kayak Instagram bang gitu. Oh, iya. Oh, iya. Kan wahini nih kayak Instagram bang, oke, jadi kalau sekadar Instagram ujung-ujungnya kalau WA dan nah ujung-ujung ke WA apa? Minta bertamu kada? Iya. Kayaknya tuh yang ngecek kita kayak itu nah, kayak bertamu kayak itu. Oh, lakian nanti Instagram lah. Instagram. Ah, ini aku bukakan DM. Iya. Oh, karena iya. Di luar sana banyak yang suujon. Iya, bahwa nah, Irda tuh yang dahulu gitu nah. Ya, iya, soalnya kan pasti ada, anggaplah kami ini netizen kan pasti iya, kan pada dahulu yang memaraki orang gitu. Nah, kayak itu nah. Heeh. Kata kasarnya. Kata kasarnya. Heeh. Memaraki orang. Mohon maaf banar gitu lah. Kada suah memaraki orang dahulu. Iya. Sekarang aku lagi. Sekarang aku netizen ya lah. Iya, netizen. Netizen. Anggap aja aku netizen. Ikam dulu adalah sawat membuka open endorse. Oh, open endorse. Itu endorse tuh bukan? Nah, apakah ikam endorse, guys? Endorse. Oke guys, jangan lupa beli ini ya, kayak itu lah. Ini pokoknya dijamin ya. Apakah dulu ikam membantu dagangan kakawanan kah atau sekadar sekadar ikam pansos? Bukan. Pansos. Tahu pang lah ibarat misalnya kawanannya ada bisnis. Heeh. Lalu ikam bantu barang di sosmed ikam, apakah itu ikam pure membantu aja kah? Iya. Kayak inilah. Atau sekadar hobi ikam. Sekadar hobi ikam. Ya, ya, ya. Hobi makan pastilah, hobi makan. Iya. Kayak kan endorse-nya kemarin apa motivasi seorang Irda muka open endorse? Endorse. Astaga, lillahi ta'ala, aku tuh kada suah namanya, eh, ini nah endorse aku nih nah, kirim makanan ke rumahku. Aku tuh lillahi ta'ala, aku tuh kada suah, takuni ja dengan acil amang yang kayak kawanan yang jualan. Bejualan gitu nah, menyuruhi aku ini nah, kecuali kayak ininya tuh, ding aja nah, kalau pun kak aja, kalau minta tolong lah aja kok, inggih mun bisa ulun tolong apa aja, kakak nih anu bejualan ya, kalau kawa lah kakak lihat ikam nih kan kayak rami, kayak alhamdulillahnya tuh ya kayak itu nah, termasuk update jua lo mun bejalan atau segala macam. Selebgram. Iya, iya. Bukan selebgram guys, bukan. Iya, pas selebgram ya. Anu, followers lagi berapa nih kemarin habis menghapusi anu, followers. Orang kebanyakan followers, aku oleh makin ke sini makin malas kayak apa nih, kayak minta tolong pang jar, kalau minta tolong apa dalam hati kalau awal-awal semalam mungkin 2020 aku kemarin lo yang rame itu kayak minta tolong pang jar, kalau inggih minta tolong apa jar, kalau ini anu promosi akan kena kakak antarakan makanannya ke rumah ujar kalau. Iya. Ah, ngapa jar kalau asa awal-awal semalam tuh. Iya. Ngapa kok seorang aku manuakan makanan orang, siapa aku kalau Iya, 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 semalam tuh kalau inggih caka sudah, namanya aku nih orang yang nolak tuh selalu kada nyaman lo dengan orang. Iya. Padahal feedback gasan aku awal-awal semalam tuh memang ada lillahi ta'ala itu pure kayak aku nih dikasih makanan oleh orang yang ku promosi apa makanannya tuh. Iya, iya. Aku dapat makanannya gratis, aku promosiakan, udah fix karena ada bayaran atau apa kemarin tuh. Oh, iya, kan iya. Inya minta tolong, minta tolongi balik. Itu awal dari semuanya tuh, eh, ke sini makin ke sini kok makin banyak. Oh, lihat dari loh. Dari awal pertama tuh langsung banyak gitu lah. Kada pang, kayak kok kayak feedback ke aku tuh apa garang, padahal lo kok makin banyak orang nih kayak Ding, minta tolong, Ding, ini Kak di mana jar? Kakak handak minta promosiakan masker, lo semua tuh ada segala masker muha segala. Iya, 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 iya. Kayak apa aku nih, jarku kalau tengah mikir, dikira nyaman lah men-tag yang kayak itu tuh berapa kali kayak itu nah. Iya, iya, Hibak lah, hibak sama HP nih. Apa? Terus berapa? Pasti banyak semuanya itu tuh. Kam edit lah videonya atau kam Itu ku-cut kan. Oh, iya, iya. Bagian, ada bagian yang di-cut kan mungkin kalau yang Atau kalau ya sekali story gitu. Ada jua kan namanya siapa sih, kayak mun demi gasan orang kan ini baik loh gasan inya, terus Membantu orang tuh. Iya. Alhamdulillahnya tuh masih kayak masih sampai sekarang tuh ada aja yang majang story di Facebook lo, di Instagram, kayak masih ada aja. Nah, apa muha binian ini di mana-mana. Iya, iya. Terus aku tuh kayak dianui sorangan kok. Ah, dah in, jarku, terlanjur sudah aku termasuk ini kan sudah aku hapusi lo kemarin, ada yang masih lo, Kak, ya kalau kawa lah minta tolong akan nih anu skincare segala apa, aduh. Ada yang masih Masih ada, masih ada yang DM, maaf ding lah kakak, wah ini hauran ya kalau kasihan. Terus waktunya terkadang aku tuh kayak kasihanan orang, ding, bila kawa kayak itu kalau kakak ini akunya ya yang uyuh pulang wahini lo kayak apa. Jangankan itu, kayak ditagur mama abahku kok kemarinnya itu tuh. Nah, tuh bagi netizen. Kada. Nah, ini ada Itu pertanyaan. Pure dari orang yang langsung meminta Kada endorse masalah akan. Tapi meminta endorse bayar dan nggak bayar. Ada. Orang uyuh mengedit video biar cantik kan. Kada, soalnya kan itu tuh gasan dagangan orang, terus kayaknya promosiakan lo ke orang lain, masa kita tuh kayak ini aja, kayak orang jara lo dengan seorang kayak itu lo. Mun kayak berapa garang tarif ikam jar kalau masker kenapa? Tarif apa itu? Ah, tarif. PO. Iya, anjir. Ada lucu aja. Ada. Beli odol. Anu, ada apa sih biaya Ya, kalau ya, segala, kalau ditakuni apanya jarku, santai aja, apa garang jarku, kalau terserah aja jarku, seikhlasnya aja kayak itu bujuran. Iya. Kira orang, wah, enak ya udah banyak duit, ada dapat makanan, dapat barang gratisan, barang gratisan, endorsean gitu. Kalau kayak itu mun pikiran orang di luar sana tuh kan mandangnya kita tuh kayak kenyaman, kenyaman, kenyaman juga kayak itu kan. Dari satu sisi aja. Di satu sisi memang nyaman lo makanan gratisan, barang gratisan gitu. Tapi kayak tahu lah, makanya sampai sekarang tuh. Nah, ini pertanyaan lagi. Sekali lagi lah. Iya. Tutup sih. Kelawasan. Ih, sudah 30 kena cat. Pertanyaan ikam gitu, maksudnya aku. Iya. Ini ikam tuh merasa kada atau ikam tuh kayak membayangkan, Pak, aku ini dipanderi orang jua di luar sana. Ikam merasa nggak bahwa ikam tuh dipanderi orang gitu? Dipanderi. Dipanderi orang kayak diomongi orang, apa yang orang lihat tuh nah. Maksudku. Ikam mampost di Instagramnya Ya. pasti jadi bahan pembicaraan Nah, gitu. Pasti apa yang kamu post pasti orang tuh pertanyaan. Ya. Ih, bingung ya aku, please. Apa viral Nah, ini? ikam kan sering membagikan story Ini atau second apa hand loh. kan kayak di-share orang kalau ke mana-mana kan ketahuan. Ini kan yang kalian mau, ini kan yang kalian mau. Apakah kalian berdua termasuk yang membagikan? Yang Saya tidak peduli. Amun menerima tahu ai, amun membagi pernah ai. Pernah lah kada munafik. Masalahnya yang membagikan tuh biasanya dari kakawanan Iya. juga. Biasanya kan ikam selalu bikin story itu kayak liburan dengan lakian yang suka gonta-ganti. Tapi kayak apa tanggapan seorang Irda menanggapi itu? Nah, Astaga, nah, lawan jua ikam merasa yang selain dari omonganku itu apa yang lebih ikam rasai ikam tuh bahwa dipanderi orang, paling sering ikam merasa aku nih kayaknya dipanderi orang tentang ini, tentang apa menurut ikam yang paling menonjol? Tentang apa ya? Tentang percintaan kan jua pang, mun percintaan kan kayak dibayangi orang kok Irda nyaman yang kayak begonta Ya, kan. Astagfirullahaladzim. Kayak ini nah, misal aku timbul-timbul bejalanan dengan Hari Ya, di jalan, padahal jangan bejalanan bujuran. Lain lah. Kada. Kisahnya aja kawan lain. Misalnya, Kisahnya aja. Misalnya, padahal kami berdua ini bekawanan loh, bekawanan berdua. Ya. Terus jar Hari, aku habis dapat rezeki nah ada, jadi kalau kawani aku pang, kawanan lain ini kadada. Ah, ke mana jarku? Ya. Barang dia makan di mana kah? Pasti makan lo. Nah, tamu aku nih dengan Hari ini makan, bejalan berdua, Hari mambili. Terus di jalan aku tetamu Oneng. Pasti ja, ya udah pacaran doang Hari. Sudah tuh masuk tuh pasti ja ke grup-grup. Iya, iya. Dia berjalanan lawan Eh, aku Topik-topik di grup. Heeh, tetamu Irda berjalanan dengan anu. Terkadang tuh ada aja yang pasti dia berarti kayak itu. Astaga, ai, padahal kayak buhan kam tahu lah aku dengan Hari ini apa. Ya. Bekawan lo. Ini nah, aku nih bekawan nih dengan Hari. Cuman makan, gara-gara cuman makan berdua, terus buhan kam di luar sana tuh berpikir, ya udah ini ada hubungan spesial. Hubungan spesial dengan Hari kayak itu. Terus kayak banyak tuh gara-gara itu. Tapi tanggapan kayak apa? Kam cuek kah? Atau Atau kau mikir? Atau kau mikir, aduh, aku stres gitu. Jadinya banyak itu. Atau kau overthinking langsung, aduh. Bisa jua kayak Tidak. Padu aja aku, kalau aku lah, kalau aku padu aja aku dipanderi orang. Nah, atau kau biarin aja sudah kamu. Yang merasakan kan aku, yang merasa nyaman kan aku. Aku kalau Aku sajurakan aja kayak itu nah. Mun aku kayak, ya udah gin aja kalau kita kada bisa maulah semua orang tuh suka dengan kita lo. Jadi dipandang kita baik alhamdulillah, dipandang buruk kita dihujat di luar sana alhamdulillah itu jadi pahala lo gasan kita. Mun kita apa, kada usah membalas buhannya, cek ja dalam kakawanan aku pasti banyak banar nyambat dah aja, ikam tuh dipanderi ini, ikam tuh terlalu kayak ini. Ini jarku, tahu ja aku jarku, biarakan ja jarku kalau kada usah gini kamu mikiri ini, aku yang ada masalah, kakawananku yang stres. Iya. Iya, iya, iya. Karena kita kada bisa menutup mulut seribu mulut orang di luar sana. Kita cuma Karena kita kada bisa membuat orang tuh suka sama kita semuanya. Kita tuh cuma baisi dua tangan gasan nutup telinga kita nah. Iya. Terus kita bisi dua tangan gasan kita berdoa, ya Allah, mudahan orang-orang yang memanderi kita nih tampakakan aja bahwa kita tuh kada seburuk panderan orang kayak gitu. Amin. Ya, tunjuki aja, tunjuki aja kita nih siapa garang kayak itu. Nah. Kalau yang tahu diri kita nih diri kita sorangan. Mun kita memandang kita buruknya tuh di luar sana Insta story aja. Kada selamanya kehidupan Insta story itu bujur. Jujur. Kadang Insta story ini penipuan. Nah, itu. Itu tuh, nah, kayak itu pang, paham-paham buhan kam ja kalau. Ini pertanyaan terakhir nah sebelum kita closing nih. Closing. Pertanyaan terakhir. Terakhir, guys. Apa ketakutan seorang Irda sekarang tuh? Apa yang kamu takuti sekarang tuh? Misalnya kehidupan, misalnya keluarga. Ketakutanku terbesar lah. Ketakutan terbesar ikam. Ini. Apakah ikam kehilangan kekawanan ikam, kehilangan, ya, kehilangan apa gitu lah? Oke, sudah aku ambil dari kata-kata ikam. Jadi ini kayak makin kesini makin sudah kada peduli orang nak bekawan aku, yuk sini bekawan, kayak orang nak minta tolong aku, aku tolongi bila aku bisa membantu. Jadi sudah kada berpikir lagi mun masalah bekawanan nih, kada selamanya kekawananku nih ada dengan aku. Kayak kalau aku di saat aku terpuruk kemarin gin, ya bisa dihitung jari ja orang-orang yang bujuran peduli, dan orang yang peduli itu cuman handak tahu kisahku nih sebenarnya nih kayak apa, kehidupanku nih kayak apa. Bayangi ikam sebuntokan menyambati aku sekeluarga positif corona. Oh, yang itu yang dulu. Bukan kamu, ikam ada jua rasanya batakun aku. Iya, nah, batakun. Bayangi ikam kemarin sebuntokan memanderi ikam. Itu gara-gara covid baru-baru ada di sini itu loh, jadi masih kayak hanyar-hanyar, hanyar-hanyar trending anu, ya. Hanyar-hanyar corona kemarin. Tuh aku, abahku dipanggil atasannya, mamaku diistirahatakan oleh atasannya di kantor, oleh anggap bersentuhan langsung, anggap kontak loh, oleh gara-gara satu rumah. Corona itu kemarin. Padahal itu tuh cuman gara-gara reaktif. Dan setelah reaktif tuh tes lagi, itu tuh karena lagi, dan pada saat itu tuh kan lagi sibuk-sibuk awalnya pilkada loh, pilkada 2021 nya ya, 2020, pilkada kemarin 2020 itu tuh namanya aku bulik jam 10-an kemarin, begadang behujan loh. Itu nyata imun kita tuh turun loh. Dan reaktifnya tuh kemarin itu tuh samar-samar, kada yang kelihatan jelas, dan itu kan gara-gara kondisi itu down banar. Itu aku dipanderi sebuntokan lillahi ta'ala. Nih buhan kam masih tahu kasus itu kemarin tuh. Sebuntokan manderi aku gara-gara aku positif. 2 minggu aku tuh stres di kamar, 3 hari aku tuh menangis di gawianku di kamar. Bayangi kada menangis, aku disalahi orang tua aku kayak apa, keni keni keni, belum lagi panderan kekawanan kayak aduh, jaku down banar aku. Jujuran tuh titik downku tuh kayak 2020 tuh berapa hari itu kemarin. Masalahnya tuh jangan bujur. Aku tuh kada apa-apa, kayak aku tuh menganui diri Kalau sekarang sih orang kalau sudah sekarang sudah kayak biasa ya, orang biasa aja ya itu. Istirahat aja di rumah, karantina. 2 minggu aku lockdown sorangan di kamar tuh kemarin. Dan titik yang kayak jar kam Ketakutan terbesar. Ketakutan terbesarku adalah nih umur kuitanku nih nah makin Nah, tua, itu, ya itu. Makin tua nih mama abahku dan aku belum bisa jadi apa-apa. Oh, itu. Jadi itu ketakutan terbesar kamu lah. Ada Amboy, adakah? Amboy ada takunan, kada ada. Ayo silahkan betakun. Siapa tahu kan, kita selama ini unek-unek itu aku juga ada orang yang Betakun. Atau ikam menyatakan cinta kan. Nah. Ya, ini unik kada ada. Jadi Ya, itu nah. dari sisi lain seorang Irda yang kita ketahui, sekarang kalian tahu. Jadi Irda itu apa adanya. Ya, ya, kayak seperti yang kita lihat, Irda selalu tersenyum, apalagi terkena masalah kan, selalu menghadapi. Soalnya gasan apa kita menghadapi ke orang luar sana nih, kita nih lagi sedih, nah, kita lagi down, buhannya tuh kayak handak betakun masalah kita aja, buhannya kada mencari jalan keluar. Iya. Mencari jalan keluarnya tuh kita sorangan. Kayak itu. Itulah Irda, stronger. Terima kasih, Da. Oke, aku nak pesan satu lah. Ya, pesan. Boleh. Oke. Untuk netizen semuanya. For you guys, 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 guys. Oke, Pak. Nih pasti pernah berada di titik-titik terberat di hidup ikam seberataan. Oneng kah, dari apa? Hari kah di luar sana. Jadi please buhan ikam tuh kada usah, jangan sampai down-down kayak aku. Aku sudah kemarin tuh merasai downnya aku tuh kayak apa. Ternyata itu tuh merugi diriku sorangan. Ya. Jadi please kayak itu nah, jalani ja buah hidup buhan ikam sorangan tanpa memikiri panderan-panderan orang di luar sana. Itu ja kunci buhan ikam bisa bahagia. Ya. Kayak itu. Sukses selalu Irda, pekerjaannya dimudahkan, semoga mendapatkan lelaki yang sesuai. Insya Allah. Amin. Please nah, jangan, aku tuh kada mencari yang laki kepa. Ya. Tapi kayaknya lah ini memang circle inya tuh di situ-situ. Kada kayak tahu. Baju loreng-loreng atau baju yang Ini kalau pina masuk anu. Sampai jumpa, guys.